Uroe nyoe ngon 100 ribèe péng BLT neuyue daftar. Nyoe bukan. Ngon 100 ribèe péng BLT gampông, neuyue, neumeukat-kat, neumeututoh-tutoh silaturahmi. Nyan jungkat keu geuchik kon keu dia, nyan hebat dah. Nyan hai geuchik. Teulah ureueng piléh dosa. Kata bagi péng BLT, keu cara ma kata bagi. Lé ureueng nyang ka lagèe nyan kulah nyoe mak hana jaweueb. Andong geuulang keudua kali deungon lafai, "Assalamualaikum." Tan sigeupakau hana geupeupai, hana geuseuôt. Ingat sahabat, mungken ureueng nyang dong geuliréng kulah nyan ureueng bloe. Meuseubayok teuk su siangén teuk geuulang nyang keulhèe goe deungon lafai, "Assalamualaikum." Teunyata ureueng nyan hai mak, rupajih hana geuseuôt, hana geupeupai, hana geupakau. Beungèh sahabat meugeujak teuk deungon tom geutampai teuk. Buku kiban han geutampa lé lôn, ka hék geubri saleuem hana geuseuôt. Padahai huköm bri saleuem sunat. Tajaweueb saleuem huköm jih wah, gara-gara saleuem ka geubri hana geuseuôt, beungèh lheueh meutampa teuk. Oh lheueh geutampa, itanyong lé ureueng keunong tampa. Hai soe droeneuh, kok berani-berani geujak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu lo? Bahasa awak gampông Sirèng. Geuseuôt lé ureueng tampa, gata hana peureulèe tahu soe lôn. Nyang pokok saleuem ulôn bri pakon hana taseuôt. Seuôt lé ureueng keunong tampa, hai bubé ilèe droeneuh meukan tampa ju lôn. Lôn nyoe nan neutap. Neukalon dari laôt wajah lôn na dua mata. Neukalon dari laôt wajah lôn na dua ôn punyueng. Neukalon dari laôt wajah lôn na babah. Persis seolah-olah sidroe manusia. Lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah. Lôn nyoe memang ciptaan Allah. Tapi saya bukanlah makhluk yang dibangsakan kepada manusia, melainkan uroe nyoe lôn peujeulma droe jeuet keu manusia. Lôn merupakan makhluk yang dibangsakan kepada jin. Ternyata, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan, jin. Lôn kiulang teukeudeh, lôn kiulang lé gampông jin. Nah, jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, coba lôn jin. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rahmanir Rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Li awwali rihlah hayya bina an nasykura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makan syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Alladzi qad hamalana min zamanil jahiliyah ila zamanil mahiliyah. Tayyib, aqumu baina yadaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil inggilisiyyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil japaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent, Him only worship and Him only welcome. Salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Son of Abdullah and Aminah was from the darkness to the light. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Hana gata di mana muphom? Ha? Hana. Pakon hana gata dari bunoe, he, kogo? Bak phon that langkah mari saban sare tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang meunan lé Allah Azza wa Jalla sampoe saát nyoe mantong neupeulée rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, alhamdulillah. Malam nyoe mi ayah walau lam keuadaan ujong rhah geulanti that. Lé droe-droe lé banmandum deungon nikmat nyang Allah curahkan, deungon nikmat nyang Allah berikan, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, neuhadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Tujuan tiada lain tiada bukan, neukasat lam até, neuniet lam jiwa. Hana laén tujuan malam nyoe, melainkan meucari ridha Allah, mengharap syafaat Nabi Muhammad di yaumil qiyamah. Nikmat yang sangat luar biasa, yang tiada dua, yang tiada banding dengan nikmat-nikmat yang lain. Yang pertama sekali, nikmat yang cukup raya, mak, yang cukup luar biasa, mak, yang cukup hana bandingan dengan nikmat yang lain, ayah, yaitu nikmat Allah neupeulahé sigoe makhluk, yaitu nikmat Allah neupeulahé sigoe insan, yaitu nikmat Allah neupeulahé sigoe manusia yang luar biasa, tiada banding, tiada tara. Manusia nyoe hana bandingan dengan manusia yang lain. Makhluk nyoe tiada bandingan dengan makhluk yang lain. Mulianya dunia dan akhirat. Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe nyan baru na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarangkasoe yang Allah beri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ureuëng meuiman ayah ka pasti gobnyan geumeuagama Islam. Tapi cukup na rugoe, cukup na weueh teuh. Bila mana lé Allah hanya geubri keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik mak deungon ayah geumeuagama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng nyang bandum geumeuturonan deungon agama Islam. Tanyoe lahé u nanggroe nyang mayoritas ureuëng geumeuagama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông Siren. Alhamdulillah, banmandum ureuëng gampông Siren geumeuagama Islam. Di saát geutanyoe ka rayeuk, tapeugét siôn KTP, tapeugét siôn identitas. Bak KTP juga meutuléh nan geutanyoe, dan di sana juga tertulis identitas geutanyoe tameuagama deungon agama Islam. Namun ureuëng nyang geumeugaku droe geumeuagama Islam, di KTP-nya tertulis agama Islam, tapi gohlom 90% beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Toh bukti Teungku malam nyoe deuh takalon nyata. Ulôn tuan hana ulôn tuan tudip padub boh KK nyang na di gampông Siren. Ulôn tuan hana ulôn tuan tudip padub droe jiwa nyang na lam gampông nyoe. Tapi malam nyoe mak meutuwah, ulôn tuan lôn teuji yakin hana bandum ureuëng gampông Siren hadir keunoe bak teumpat nyoe. Neukalon nibak lui ngon uneuen kadang na ka ati katan ka nabông. Neukalon u likot na ka sah katan ka boiti. Idong ureuëng agam lagée abang nyan kadang neuwi uneuen na bang din katan bang dun. Malam nyoe hana bandum. Nyang jeuet keuhireuen lam dong malam nyoe lôn kalon le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Lakon ho. Ha? Ku janda mandum nyoe. Padahai geupeugah lé bang phon bèk bunoe, aneuk yatim 12 droe sagai nyoe. Man nyoe 12 droe yatim, taruhlah saboh-saboh rumoh na lhèe droe yatim. Paléng-paléng keu limong droe sagai janda gampông nyoe. Man lôn kalon malam nyoe lakon nyan that nyoe, peuté-peuté nyoe muda nyoe. Nikmat yang sangat luar biasa mak meutuwah. Kadang hana bandum tarasakan geutanyoe malam nyoe. Secara tidak droeneuh neupeucaya, neupatéh ataupun hana, Malam nyoe mak meutuwah, bila mana neuniet lam até, neukasat lam jiwa, neuteubiet malam nyoe, kon tujuan laén, apalagi tujuan jak kalon artis bunoe trok, Teungku Nisfunnahar. Nyan kamoe saboh siaran biasa bak SCTV. Ha? Kadang na tujuan cuman jak dakwah malam nyoe, jak kalon artis nyan. Nyoe nyan tujuan. Nyoe nyan tujuan. Udah lihat ciri-ciri tiga pamflet ikut, lipat foto lôn, bersanding dengan foto Nisfunnahar. Jadi kalon tiga soal ganteng. Hai ganteng that gobnyan, memang betul ganteng. Tapi manisnya ini loh. Betul tak kenal. Nikmat malam nyoe hana bandum geuteumé rasa, mak. Makanya sebahagian ureueng gampông Sirène malam nyoe kadang hana meureumpok nikmat nyoe. Neukasat lam jiwa, neukasat lam dada, neuniet lam até, "Ya Allah, malam nyoe hadir lôn keunoe u meunasah. Ya Allah, malam nyoe hadir lôn keunoe u halaman." Tiada lain, tiada bukan, niet lôn, ya Allah, lôn kasat lam jiwa, malam nyoe lôn keuneuk mita ridha Droen, ya Allah. Ho doh bak luwa dakwah satu, meusipak keunoe gatéh, reubah nyoe bak jalan, meuninggai malam nyoe. Insya Allah, neupatéh bèk, tapi neuglang beucit tanda, singoh uroe kiamat tameurumpok teuma. Nyoe bukan lagèe ureueng tuan peugah, meunyoe biet nyan neukasat malam nyoe, insya Allah mak meutuwah muboh droe dalam syeuruga. Beubagah untuk ramé nyoe. Kemudian, jadi kon nibak nyan seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu pengetahuan. Nyang mana oleh beliau nyang ka neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Alhamdulillah, ngon beureukat peujuangan Nabi, tanyoe ka tateuho ho nyang meusti geutanyoe meuhadap, tanyoe ka tateuho soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem lom kepada seluruh sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Nabi, nyang mana lé sahabat Rasulullah, nyang ka neumeureuôh-reuah, neumeuhék-hék dalam perjuangan, tiada lain tiada bukan tujuan untuk sama menegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takdim wal ikraman ulôn tuan yang terutama sekali jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada gurée-gurée ulôn tuan. Alhamdulillah, bak malam nyoe hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, teumasok gurée daripada gurée ulôn tuan, Abi Saifuddin nyang na di Meunasah Uto. Kemudian gurée geutanyoe bersama Abi M Nur, dan na padub-padub droe gurée nyang mungkin hana ulôn tuan sebut nan satu persatu. Nyang alhamdulillah malam nyoe hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Ngon beureukat na gurée malam nyoe mak tameulakée acara geutanyoe juga beubeureukat dan geubeurkahi lé Allah Azza wa Jalla. Tameulakée tameugadée, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah keu gurée kamoe beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beusabe-sabe ék geumé kamoe, beusabe-sabe ék geuhu kamoe bak saboh jalan, nyang jalan nyan hana meunuju ho laén, melainkan teumbus keudeh u dalam syeuruga Jannatun Naim. Kemudian, di likot nibak nyan takdim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Raja Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah, dan kemudian penghormatan takdim keikraman ulôn tuan kepada Teungku Keuchik dan kepada seluruh staf nyang na lam gampông Sirène nyoe. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Agama, dan banmandum ureueng tuha-tuha nyang teumasok di sinoe mungkin na nyang seubahagian tuha. Kemudian, penghormatan takdim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Panitia, kepada Ketua Pemuda, dan kepada segenap para panitia, segenap aneuk muda nyang na lam gampông Sirène nyoe, nyang alhamdulillah malam nyoe mak, walau lam keuadaan ujeuen, walau lam keuadaan geulanteue, tapi alhamdulillah, lé aneuk muda gampông Sirène dimeu'oh reuah, dimeuhabéh-habéh. Alhamdulillah, malam nyoe teulaksana acara geutanyoe. Dan neukalon mak, dari phon ipat ulôn tuan tamong, dihiasi dengan bermacam pernak-pernik, juga dihiasi oleh payung-payung yang cukup jai, yang ka teulat-lat. Nyan salah keunan jih. Teungku, payong nyan bèk that-that, teukeudi ujeuen, na pat pakèk, bagi ureueng meurumpok-rumpok. Dalam duek. Tapi alhamdulillah, nyoe ka pirang ujeuen, mak. Lôn kira ilôn mantong ujeuen, lôn mantong ujeuen, lôn bri doa bak bèk bulut. Na peureulèe doa bèk bulut. Na peureulèe doa bèk bulut. Até meunoe tu masa ilôn watèe ka bit lam ujeuen han bulut, ka lôn ka bô. Ka lôn ka bangun ai, beuglam bak goe dakwah, ilôn keramat tu. Peujeuet sampai keramat, geubri doa ibu, sehingga doa amai doa nyan bit-bit kudang laut nyan han bulut. Bit han bulut mak neupatéh, kecuali ipat, kadang ipat rayeuk. Hana doa, ibu peureulèe bèk bulut lam ujeuen, lam ruweueng ujeuen, insya Allah han bulut. Bukan, apa ka keunan. Kemudian, malam nyoe mak ngon ulèe mata niki kalon, perhatikan keu papan tulis, keunoe ngon. Kalon-kalon lé aneuk muda Gampông Siren dipeugöt panggong luar biasa. Dari Sabang sampai Merauke ulôn tuan dakwah nyoe pinoe Merauke panggong. Dihiasi dengan bunga yang bermacam warna, dihiasi dengan lampu yang berkedap-kedip. Di sana ada bunga, bèk hana salah ulôn tuan nyan dan bunga nyan jamis, janda miskin. Nyoe bak deungoe-deungoe nyoe jaka, janda kaya. Teungoh lôn breng-breng jamoe, janda bolong, janda. Ada ureueng nyoe macam tu na bungong bok laju, perawan ting-ting namanya. Nyang jeuet keu korban janda. Hana meuteupeu-teupeu pika lé janda, troh kamoe ka janda. Kemudian, mak, penghormatan takzim wal ikram ulôn tuan kepada teungku protokol yang beliau, alhamdulillah, malam nyoe ka berhadir dan bertatap muka ngon ulôn tuan lom. Dan beliau juga merupakan putra asli di Tiro ka inoe. Mandum kawin keunoe. Alhamdulillah. Ha, lagi-lagi yang minta, dia cepat tenang. Ha? Ha? Nyoe minta di Tiro tu apa, berapa sempat tu? Model meulintèe, meulintèe boh seureuto. Ini meulintèe, mak. Teungku udah bijak. Rela udah bijak. Na galak aneuk meulintèe teungku? Na galak aneuk? Teungku bagi ban. Teungku bagi ban. Murul, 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 kalan-kalan. Hana apa itu? Kadang-kadang na teungku, ramé teungku saja teungku sok piah tu. Man meunyoe keuntông meulintèe, hana. Abi Manu, hana niat. Abi Safwan, hana niat. Ai, berarti ka lôn ngerti, ya, kira-kira lah. Oh, bèk lé. Mak manusia lagèe nyoe meulintèe, hana ngerti. Ngerti. Ngerti dia keu meulintèe. Tapi ka lagot gitu loh. Ka lagot di nyoe. Pak Teungku nyoe leupah kadang mungkin kalau kan boleh sekolah kadang single. Ha. Bukan kepur tak kenal. Kemudian takzim wal ikram ulôn tuan. Yang cukup meulambung kepada Teungku Poson. Yang alhamdulillah ngon wak na son geuh malam nyoe sehingga syukur tuan tumbuh sampai keluar. Mak meutuwah, ayah meubahagia. Malam nyoe lé geutanyoe, lagèe Teungku phon peugah bunoe, tiada lain tiada bukan tujuan untuk dia dengan dakwah. Takzim wal ikram ulôn tuan yang terakhir sekali. Jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang meubahagia, yang ka berhadir, neutinggai teumpat, neutinggai rumoh, neutinggai lakoe, tiada lain tiada bukan tujuan droeneuh untuk mengharap syafaat Nabi Muhammad di yaumil qiyamah. Buka, ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Nyoe ka tasie mulai bacut-bacut. Boh bèk sigohlom jiôh ulôn tuan peugah haba. Sigohlom jiôh ulôn tuan meututoe. Teungku dakwah ka neuturi. Ha? Hai teungku dakwah, bunoe hana sira lagèe teungku. Idong meuri cara di rumoh nyang na SCTV ngon TVRI saja. Dum biasa tu dan Indosiar. Ha. Bukan, bukan. Hai mak, perkenalkan, anata wa sang desu ka, nama mai wa Miswari sang desu. Watashi tashi wa matang geumpang luar desu ka, arigatou gozaimasu. Nanya kan mafhumnya? Bahasa apa ya? Ha? Apa bahasa Inggris? Bahasa Inggris buat senang. bang, mak lôn kon teugabong. Lôn kuliah hana panyang. Na saboh semester. Insya Allah, meunyoe tingkat bahasa kon teugabong, mak. Bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, bahasa India. Insya Allah, ék lôn tuan kuasai. Tapi syarat, peugah haba jih ngon ureueng bisu. Ha? Ai ngon ureueng bisu, peumeucédon ngon ureueng gampông Sirène pinyueng tu. Teukeudi trok bulèk sakét keunoe gampông Sirène. Bisu, weh. Na nyang beutôi jih, where is your name? Na nyang tanyong jih, where you come from? Hana. Kan peumeucédon. Ai, peumeucédon, kita nyoe pinyueng tu. Bukan, bukan, bukan. Mak meutuah ayah mubahgia, nyan ulôn tuan lagèe geuhôi di bukon bèk bunoe, Miss Wari. Ulôn tuan tinggai di Matang Geulumpang Dua. Awai na pernah ulôn tuan jak éh-éh jak u dayah di Mudi Masjid Raya Samalanga. Mak meutuah ayah mubahgia, ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Na tujuan laén seulaén jak deungoe dakwah? Kadang ladôm ureueng jak dakwah nyoe meunoe mak. Itungku protokol, itungku panitia, hék geupeugah, "Hai, ho droen ureueng jak dakwah, beuna lhèe boh dé beuh. Peue lhèe boh dé nyan, dudu, peue ilèe datang. Gatok droen keunoe, kemudian dudu, dudu." Aduh, kalian tu kayak tumpang, kayak bodoh tu. Hai, bu, kayak gampang, memang dia kayak tumpang. Kaki dia, kayak apa itu, ayo. Dot. Dot. Apa bang ini? Hai, mana? Tumpang, tumpang. Tumpang yang peta ada, ada nunggu, tak? Ha? Apa dah, apa dah nunggu, Pak Deh? Pak, ha? Datang, kemudian duduk, kemudian yang kena diam. Leuim. Hai ho nyoe, malam nyoe neuduek siat, neutôp, peue neutôp segala rongga nyang kah neutôp. Termasuk malam nyoe yang paling terutama babah. Tôp babah ilèe siat, duek beuteunang, duek beumantap, bèk karu-karu mak meutuah. Oh, kira-kira éh neuduek, neuduek, hai neuduek, neudong, hai neudong, neuéh, hai neuéh, ya. Hana lôn peubeuet-beuet droe keu ureueng deungoe dakwah, éh neuduek, neuduek. Hai neuduek, neudong. Hai neudong, neuéh. Hai neuéh, ya. Alah di panitia pih hana peugah dakwah malam-malam Jumat. Ha? Tak tahu mak Melayu. Oh, lôn pikir malam Jumat, karena meunyoe aneuk muda di gampông Sirène nyoe, meunyoe bak malam Jumat, hebat teungoh jih. Pulang balik aneuk muda, baru kawin pun nyan. Meunyoe malam Jumat, mandum aneuk muda teungoh jih. Bak uroe Jumat, ka tua-tua doi. Pakah lagèe malam Jumat, halangan umur. Halangan murah, tohe. Ayo, apa yang tunggu, kadang-kadang ibu muda. Kadang-kadang lagèe apa nyan, hai. Hana meudoa ka satu. Bukan kubur ka keunan, mak meutuah ayah mubahgia. Malam nyoe bèk lé tamah saboh dé teuh. Ka meumadan lhèe boh dé mantong datang, duduk, diam. Bèk lé tamah saboh dé teuh, lheueh duduk, diam nyan, kemudian dada boh nyoe. Nyan idong mantong-mantong inoe, idong ka dé keupeue dada nyoe. Ka dé awak. Mak, malam nyoe lôn tuan jamé bukon? Lôn tuan malam nyoe jamé bukon? Ipat di Matang Geulumpang Dua lôn tuan beudôh, mak. Kureueng sehat malam nyoe keadaan. Ubat ka dua namba, nyang cukup kaya ulama. Keadaan kureueng sehat. Bukan lôn tuan peugah haba di gampông Paling Raya di Matang Geulumpang Dua, daerah Dong lôn tuan. Malam nyoe di gampông Dong, malam teungoh ka keudéh u Barôh, keudéh u Barat. Maka mak meutuah ayah mubahgia bak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Awai teuleubeh-leubeh ulôn tuan lakèe meu'ah. Bila mana kadang mungkin hana seunoh, hana sesuai lagèe keinginan droeneuh, nyoe awai ulôn tuan lakèe meu'ah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Alhamdulillah, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Di mana malam nyoe ka tameusapat bandum, tiada lain tiada bukan, tujuan geutanyoe malam nyoe tapeurayeuk saboh uroe, di mana uroe malam nyoe lé geutanyoe tapeurayeuk uroe Isra wal, mubuet. Mubuet sidroe nyoe. Putra nyang tapeugah mandum geutanyoe. Peue Isra Mi'raj teuka-teuka peuleumong lé rot. Pih that nyoe. Malam nyoe lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Mak, ka siap mak neudeungoe dakwah? Neuduek siat, hana trép lôn tuan peugah haba, ala kadar mantong. Ubé lé biasa lôn jak dakwah, meunyoe poh 10 leuék, poh 12 lôn treun. Teuma malam nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Kira-kira malam nyoe poh padum dakwah? Poh padum? Poh 1. Bit mak ék neuduek sampai poh 1. Ék neudong sampai poh 1. Bit mak ék neuduek sampai poh 1. Oh, ubé lé. Teungku Nisfu sambil luwa ngieng keunoe dia. Betul? Nyan peue ureueng inong, ureueng agam digalak, kan? Ureueng agam teungku, bang? Malam lusa lôn buka Banda Aceh. Ha, malam kopi, bang? Buka kumpul ka gede. Ka. Bukan lagi. Meurita apa pun dia, dan dia pun nyobi dapat Amanda meulopok keunoe, bibi meureudah ya apa. Ha? Amanda meulopok. Nyang Jakarta nyan, ilôn sering chattingan luwa tu. Nyang nyobi tiga-tiga di jak Aceh, di jak Kampung Sirèh. Nyan meureudah ya apa Kampung Sirèh. Buka. Mak meutuwah ayah mubahagia. Malam nyoe tanyoe hadir keunoe disebabkan na nikmat nyang ka tasyukur. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Lahé Nabi merupakan nikmat yang sangat luar biasa dahsyat. Ubé lé. Nyoe bunoe ka lheueh neudeungoe lagu. Kasidah ka lheueh neudeungoe nyoe, na keunan deungoe nyoe. Ha? Lôn nyan hana. Meunyoe rencana jak deungoe kasidah, kadang ka jeuet nyawa. Ka jeuet tadeungoe bunoe nyang beuet neugeuraju aneuk geutanyoe kari provinsi. Ha, tingkat provinsi. Kemudian nyang meuseulaweuet nyang ka tingkat nasional. Ha, kemudian geumeulagu lam bunoe, hu luar biasa. Cukup indah, cukup lagak mak. Ulôn dua limpa, ulôn dua duek, nyan watèe saah lôn deungoe, meuhang bulèe lôn mak. Ibeudôh ubena bulèe lôn. Nyang ban lagak su keuh. Nyang ban lagak, nyang lagak su keuh. Hai nyoe tanyoe nyang na bulèe, nyang hana bulèe, peue beudôh. Man nyoe teukeudi nyan neupreh nyan jak preh bak ulôn dua nyoe hana, ka jeuet nyawa. Karena hai na peutrôt lé uroe nyoe, ureueng uroe nyoe kon teudiak peugah, meunyoe bak lagu kon teudiak peugah. Nyan trok bak ureueng tuha, kadang-kadang dia dakwah nyan tujuan jak preh. Bèk lé na tujuan jak preh lagu. Bèk jak preh mah hana bak ulôn dua, hai teuingat lôn lagu uroe nyoe. Meunyoe bak lagu sidroe han karu lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beureukat neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka keuh haba bak mublé-blé mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Nyang ladôm teungoh pajoh ranup, di depan ranup. Ah, babah lagèe buku-buku nyang ka tapeugah. Nyang hana, nyang phon, nyang jeureunih, nyang diapreh. Malam nyoe hadir geutanyoe malam nyoe, karena tapeurayeuk uroe lahé Nabi teuh. Maka na nikmat malam nyoe tarumpok rasa bandum. Mak, nyoe ka tacimlai bacut-bacut. Nikmat nyang peurtama malam nyoe nyang mantong tanyoe rasakan. Ureueng gasien, tuha muda, chik putéh, itam putéh. Malam nyoe tarumpok rasa nikmat nyoe. Peue nikmat? Nyoe nikmat luar biasa, mak. Ngeuluwah gara-gara na nikmat nyoe, bandum nikmat nyang laén tateumé rasa. Dah nikmat, yaitu nikmat lam siuroe simalam geutanyoe geupeudeb lé Allah 24 jeuem. Mak, siuroe simalam geubri watèe lé Allah 24. Lam 24 jeuem na nikmat nyang sangat luar biasa. Lam watèe 24 jeuem na nikmat nyang sangat luar biasa geubri lé Allah. Peue nikmat nyan, mak? Na Allah bri keupada geutanyoe 24.000 goe tarikan nafas. Padum goe, mak? 24.000 goe tarikan nafas. Nafas nyang tatarek, nyang tapeujeuet, nyoe nikmat nyang sangat luar biasa. Ngeuluwah gara-gara nafas, ék neujak u keudè. Ngeuluwah gara-gara na nafas, malam nyoe jeuet neujak keunoe bak dakwah. Ngeuluwah gara-gara na nafas, jeuet tamulang-ulang. Ngeuluwah gara-gara na nafas, jeuet tajak u kantô. Ngeuluwah gara-gara na nafas, jeuet tapeubuet aktivitas apa yang kita inginkan. Seandainya geukeuneuk theun lé Allah, bèk trép. Tingkat 2 minèt teuntang mak geukeuneuk. Geupeutheun nafah lé Allah 2 minèt. Beutôi ibarat lagèe lampu mak nyoe tawa beleng. Teukeudi peulon 2 jeuem atau 2 minèt meuramah meukarat ayo. Meunan cit meunyoe teukeudi nafah, geupeutheun lé Allah 2 minèt mak. Nyan teubri aneuk mata teuh, Boh idong ju ukuran lagèe pung, punggong dah maté dua bak kilo. Meunyoe diberi kebutuhan nafah di Allah. Padub na ureueng gampông Sirène nyang bersyukur terhadap nikmat nyoe. Lah ramé ureueng gampông Sirène meupèk-pèk bak Allah peue. Ya Allah, hana adé droe ya Allah. Lôn hana neubri nikmat ya Allah. Ureueng sampai rumoh lôn barangkali jangen geuh ya Allah, ureueng nyoe ka geuh sario. Rumoh blah deh barangkali ya Allah, honda juga. Ureueng nyoe ka geuh Innova. Rumoh blah deh ya Allah, barangkali awak nyoe hana kulkas, ureueng nyoe ka na kulkas, dua boh pintoe lah. Rumoh blah deh ya Allah, barangkali awak nyan éh dan leuting. Rumoh rabu minteh tamong angén, rabu bong tireh tamong ie. Ureueng nyoe rumoh meutingkat minimalis ya Allah. Ya Allah, pakon nasib lôn seumaken treb seumaken meunteng pangai. Udeb lôn seumaken treb dari jameun keu jameun. Lôn wéng itangen sampai an malam nyoe mantong lôn wéng itangen. Lupa kita terhadap nikmat yang sangat luar biasa. Toh, di malam lam saboh riwayat neupeugah, lam saboh riwayat geubri nafah ya Allah keupada geutanyoe 24 ribèe. Aduh, mak. Padahai Nabi neupeurunoe geutanyoe. Di saat tanyoe teupeue nikmat, nyan wajéb bersyukur, wajéb berterima kasih. Allah neukheun lam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Hai ureueng gampông Sirène, hai! Meunyoe neutem ucap terima kasih terhadap pemberian Allah, neutem bersyukur terhadap nikmat nyang ka lheueh neubri lé Allah, maka Allah berjanji dalam Al-Quran geutamah-tamah nikmat keu geutanyoe. Hai ureueng gampông Sirène, hai! Teukeudi nikmat nyang ka lheueh geubri lé Allah, teukeudi sipupu nyang ka lheueh geubri lé Allah, han tatem syukur, bahkan takufur tapeulikot nikmat, maka ingat gata, nikmat akan meureumpok azab nyang sangat pedih. Mak, padub na lé ureueng gampông Sirène, watèe saat geubeudôh ék bunoe, geukalon mantong meunafah, geuucapkan saboh kalimah. Nabi geupeurunoe geutanyoe, saat beudôh ék bunoe, keunan doa, na jak peue nyoe? Na jak peue nyoe? Doa bangun tidur di mana kheun? Allahumma laka sumtu. Ha? Kiban mak, doa bangun tidur. Pukul sahur-sahur. Kiban? Ah, ya, nah, kawan. Jangan pun betul, ya. Nah, cici pun fitri, cici pun fitri. Memang nabut beri cik kita sambung, ha? Nabut kan? Ah, kita sambung ni, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beumagang tiga beuraya tu. Nah, tiga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Meutuah, subhanallah, meuri na beu kiamat. Ah, cuci terima itu kan. Sekali lagi. Kita sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amin. Penuhi sambung. Ha? Ini ke level sampai, dah nunggu kamoe inong ayat panyang dekat. Surat panyang ni atas, rupanya kamoe hafal. Dia tu ingat. Surat panyang ni kan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nyang nyoe bi tayue ba abéh, abéh na baca. Mata kau jalan di gampông tetangga, tengok hai buklam di gampông Sirène buat acara dakwah musabaqah. Buka. Meuai hana geuh, ka lagi priah juga. Hana di rumah. Gohlom daté lalu, lalu kursi ya. Boh, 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 bilai, nunggu bilai. Ya,